Ciao a tutti! Sì, sugnu iu, Fofò! Preparatevi, ca oggi vi fazzu girari la lingua! Oggi mi trovavo di passaggio, pinsava a duminica, ma duminica nun è. Vediamo se riuscite a ripetere questo scioglilingua senza incartarvi. 3, 2, 1. Ascoltate bene e ripetete con me. Dumani è duminica. Ci tagliammu a testa a Minica. Minica nun c'è. Ci a tagliammu a lu re. U re, u re è malatu. Ci a tagliammu ô surdatu! U surdatu è alla guerra! Rituppiti e cu culu 'n terra! E cu chista vi salutu, na vasata a tutti, e longhi e i curti.